En el norte de China, 100.000 cerdos transformaron un desierto árido en un oasis verde sorprendente. Este innovador modelo biológico de control de la desertificación utiliza cerdos que osan el suelo, aflojan la arena, rompen la costra endurecida y crean poros que mejoran la aireación y retención de agua. Su estiércol, rico en materia orgánica y mezclado con semillas resistentes a la sequía, fertiliza y planta al mismo tiempo, de manera natural y eficiente. Este método consume mucho menos energía que la maquinaria pesada y puede llegar a zonas remotas inaccesibles para cualquier vehículo. Tras solo 3 años, la cobertura vegetal y la materia orgánica del suelo aumentaron notablemente y el nivel freático mejoró significativamente. Este enfoque demuestra que, a veces, la naturaleza misma puede resolver problemas difíciles de manera inteligente y sostenible. La pregunta es,